Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, масалан, цхьа стаге хӀара хӀума хьарам ду хьуна аьлча, динахь мегаш дац хьуна аьлча, цо олу, хьарам доцурш-м, хьарам дерш-м кхин а шортта, цул хьалха нисдеш дукха хӀума дара шен олу бах. Ишттачарна церан хьал муха ду, царна насихьат дахьара аьлла ду. БисмиллахӀ, валхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. Иза АллахӀа Къуръан чохь боху: «وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم». Ахь цунна Делах кхера аьлча, шен къа тӀехьа кхин а сов волу и, юхазвоьдуш. ХӀиттарна санна аьлла, иштта аят ду деана. Иза аятана кӀел вогӀу аса, милла валахьа. Нисвала лууш волу стаг цӀаллиг ца эр долуш хӀума дац иза. ХӀара мегаш дац хьуна аьлча, хастам бан безаш ма вара и стаг, АллахӀ шен иштта, Ӏазза ва Жалла, бусалба ваша валарна, хӀара мегаш дац хьуна аьлла. Ӏумарс олуш хилла, радияллаху Ӏанху, хастам бу ша АллахӀана иштта, со гарваьлча нисвалц шен нисдехьа, бусалба нах белла волчу олу, белла волчу АллахӀ. Иштта мел кӀезиг ву тахана бусалба ваша, ахь вониг дечу хенахь хьоьга ма де олуш. Пайхамарс ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «انصر أخاك ظالما أو مظلوما». Хьайн вешига хьан гӀо даккхахь, и зулам деш валахь а, я цунна цхьаммо зулам деш валахь. Асхьабаш, радияллаху Ӏанху, хаьттинчу хенахь, цунна цхьаммо зулам дича-м, цуьнга гӀо доккхур дара. Ша зулам деш хилча, гӀо муха доккхур ду аьлча, аша и зулам деш волчу хенахь сацор, и ду шуна цуьнга гӀо даккхар. ТӀаккха оцу хьадисан Ӏамал еш ма ву хьоьга, и ма де бохург, ма де хӀара хӀума, хӀара мегаш дац цунна динехь. Цунна хӀун ду, ахь и дича а, ахь и ца дича а, хьоьга и бохуш волчунна? Я цунна цхьа ахча хуьлу, цунах цхьа даьхни хуьлу, цхьа тало цунна. Хьуна ма ду иза. Хьуна ца гатдеш ма ву иза. ТӀаккха муха эр ду иштта, и доцург кхин ду-кх сан, дуккха дара сан нисдан дезаш. Хьо нисвала лууш вац. Дуьнен чохь эр ду ахь иза, кхин хьо вала вижинчу хенахь. Хьан баккъал а дуьнен чохь дӀахезачу вуй хиъначу хенахь. Хьуна цхьа а хьуна дан цхьаьна де гӀо доций хиъначу хенахь. «قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت», бохуш хан. Я АллахӀ, дуьнен чу хӀумма вахвехьа ша, кхин а хан вахьа ша, шайн дика Ӏамал шийга дара хьуна аьлла цхьа хан йогӀур ю хьуна. ТӀаккха иштта хетар дац хьуна, хийла цхьа къа кӀезиг дина далар, ма далар, кӀезиг дина далар ша. Цхьа жимина Ӏамал сов яьккхина ялар ша аьлла хан ю хьуна къематдийнахь. Цигахь хир дац вай иза. Каш чохь болу наха, белла болу наха, цхьа а шайна дан дика а шайн гӀо а дац хьуна церан. Царна тӀехь доӀа деш дика доьзалхо вацахь, цара лелаш сагӀа цара ца дитинехь, цара Ӏилма цара ца хьехнехь, ва дуьнен чохь шадолу дӀахаьдда хьуна церан. Вай тхан дуьнен чохь ма ду. Вайна хӀинца а вай дуьнен чохь мел ду, тоба дайш йолуш ма ду вай. Вай дукха къинош ма хьарчийна, вай Ӏеса ма хилла, вайгахь ирча гӀуллакхаш ма хилла массаргахь а. ХӀунда гӀалат ца волуш цхьа а вац, къинош ца хьарчош цхьа а вац. Делахь массо а хенахь тӀаьхьа дӀадахана девр ду вай. Денна а леш болу нах гуш бац вайн. Мичахь бу вай дай, вай дедай, денаной? Вай хийла хӀун бу вай накъостий, вай вежарий, вай царна хилла болу, вай царна Ӏийна болу, уьш бан хӀума бац тахана. Тахана хьуна хӀинца а хан ма ю, дохковала, ахь тоба дар, АллахӀе верза, Ӏазза ва Жалла. «يا أيها الناس», ма боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀай нах, «توبوا إلى الله», АллахӀе тоба дай. Дерзийша, «فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة». Ас хӀора дийнахь АллахӀе, Ӏазза ва Жалла, 100-зза тоба до шуна ша. ХӀокху риваятехь: «أستغفر الله إليه في اليوم 100 مرة». Деле сайн гечдар доьху ша 100-зза, хӀора дийнахь 100-зза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадахана къиношна гечдина волу, ялсаманин чохь уггар лакхара даржехь васила олуш уггар лакха даржа ду ялсаманин чохь. Оцунца кхаъ баьккхина волу. Шу волу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшас, радияллаху Ӏанха, цуьнан хӀусамнанас, вай бусалба нана ю-кх, цо аьллачу хенахь: уккхул ялсаманица кхаъ баьккхина ма ву хьо, уггар дика Делан лай ма ву хьо, уггар лакхара даржехь хир волуш ма ву хьо, иштта хӀунда ду ахь иштта? Гечдар хӀунда доьху ахь оццул, сан хӀунда гатта, со гатта хӀунда ву ахь аьлча, «أفلا أكون عبدا شكورا», оццул Дала сайн дика дича, цунна шукар деш хир вацара со. «لئن شكرتم», боху АллахӀа, Аша АллахӀан шукар дахь, цу делла ниӀматашна шукар деш шу хилахь, لأزيدنكم, шу даххана сов дохур ду шуна ша, аса ниӀматаш кхин а сов тӀелур ду шуна. ولئن كفرتم, амма аша шен ниӀматашна, ша шуна деш долу диканна шукар деш ца хуьлу, إن عذابي لشديد, баккъалла сан Ӏазап шога ду шуна. Маца кхин мел кхаччалц леладо вай? Цхьа хӀума дита мегаш дац хьуна, аьлча, хӀара риба ду хьуна, хӀара хьарам ду хьуна, мале АллахӀ, хӀара мегар дац хьуна, АллахӀ реза волуш хӀума дац хьуна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, реза веш хӀума дац хьуна. Тоба де, гечде къинош аьлла волу ваша хьуна велча хастам бац АллахӀан, бан везаш вац хьо. Хьуна сагатдеш ма ву иза, хьо самаваккха, къематдийнахь хӀун эр ду ахь, суна ца хаьара, мегаш доцу эр ду ахь, муха эр ду ахь? Со ца кхетара, со тӀаьхьа ца кхиънера эр ду ахь, эр дац, валлахӀи, хьуна ша метте ваша ваийтинера хьуна, и мегаш дац олуш эр ду хьоьга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьуна хьуджат дӀахӀоттира ша. Хьуна довод донести ма йира ша, ма ду хьуна. Цхьа а алам хир ма дац. Цхьацца болу нах а хуьлу, шена хиъча, шена ца хууш дерг шена гечдийр ду моьттуш, ца хууш дерг гечдеш дара аьлла, цхьа нана юкъахь вайн дерзина, цхьа фраза ю, ца хууш дерг Дала гечдеш вара, Дала гечдеш вара. Дала, АллахӀ гечдеш ву, АллахӀ ГӀафурур Рахьим ву, иштта шадидул Ӏикъаб ву, иштта чӀогӀа Ӏазап шога дерг а ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Суна ца хиъчахьана, суна ца хиъчахьана, хӀинца цо тӀе а веана шега дийча, ша хиънарг хир ву, цул тӀаьхьа ша къахьарчийча шена, цунах бекхам бийр бу. Ца хиънехь, хьо Ӏатийна, суна ма хир дац бохуш санна хуьлу цхьацца болу нах. ХӀан-хӀа. Иштта дац, хьан динехь долу хӀума, Ӏилма Ӏамадар фарз ду. Ӏилма Ӏамадар фарз ду. ХӀун Ӏилма ду? Хьайн дин кхочушдалла хьуна оьшуш долу Ӏилма Ӏамадар фарз ду хьуна. АллахӀ цхьаъ вуй хаа дезаш ву хьо. Цуьнан накъост воций хаа дезаш ву хьо. Хьо хьайн хенахь ламаз дан, ламазах лаьцна Ӏилма хьоьгахь хила дезаш ду, мархах лаьцна хьоьгахь Ӏилма хила дезаш ду. Хьоьгахь ахча таро хиллехь, хьан ахчанан закат дала дезаш ву, хьайн закат мел дала деза аьлла, хьо тӀаьхьакхиа везаш ву. Иштта таро хьан хиллехь хьаж дан ваха везаш ву хьо, цига хьажах лаьцна Ӏилма хьоьгахь хила дезаш ду. Хьоьга хоттур ду, ахь хӀун дира? Ахь хӀун дира? Ӏилма Ӏамо гӀерташ. И кхиъна хьо тӀе а кхиъна, хьан леха а леха хьо тӀе ца кхиъча, эцу меттехь бехказло хир ю хьуна. Цундела хьо цхьа бизнесе волчу хенахь, цхьа хӀума дан волчу хенахь, ма хоьтту ахь массо а дӀа а хьаъ ду, массо а чӀогӀа сема хуьлу хьо, кхетам силла хуьлу хьо. Хьайн тӀехь кхиъ, хьайн зе хуьлучу агӀор ца йойту ахь. Амма хьайн динехь дерг иштта тесна хӀунда дуьту? Хьо каш чохь хоттур ма ду: «من ربك», мила ву хьан Дела? Ахь жоп лур ду, хьо цу АллахӀан Ӏибадат деш ца хиллехь, хьо цунах кхоьруш хьо ца хиллехь, дуьнен чохь волчу хенахь хьоьга жоп далур дац хьуна. «وما دينك», хӀун ду хьан дин? Муьлха дин тӀехь вара хьо? АллахӀа доссийна долу Делан дин тӀехь хьо ца хиллехь, Делан шариӀат хьо лардеш ца хиллехь, жоп далур дац хьуна хьан дин муьлха ду аьлла. Мила вара хьуна дин дахьаш кхочуш ваийтина волу стаг, пайхамар мила вара аьлча, хьо цу суннат тӀехь ца хиллехь, жоп лур дац хьуна. Тахана дийна ду вай. Тахана дуьнен чохь долчу хенахь ду вай хӀара къамел вай деш, вай хезаш долчу хенахь. Кхана, кхана, вай Далла дижинчу хенахь, вай кешнашка дӀакхаьччу хенахь, вай цхьа а цхьаммо зе, вайн пайда балур бац шуна цхьаьнгге. Цул тӀаьхьа тӀаьхьа хир ду шу. Ма де, ма ала иштта. Ма е мукабара, куралла ма е дин тӀехь. Хьайн тӀекхаьччи асхьабаш, мегаш дац аьлли, мегаш ца хилла церан. Мегаш ду аьлча, мегаш хилла церан. Дала, АллахӀ Ӏазза ва Джалла реза вац оцу хӀуманна аьлча, пайхамар реза вац аьлча, динахь вай мегаш дац аьлча, «سمعنا وأطعنا». Хеза, хеза, тхо муьтӀахь хилла тхо олуш хилла цара. И бу и Делан лайш. Лакхволчу волчу АллахӀа вайн дин тӀехь латтар лойла вайн. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат тӀехь латтар лойла вайн. АллахӀа, цуьнан элча реза веш долу хӀума леладар тӀехь тавфикъ лойла вайн. АллахӀа Ӏазза ва Джалла цуьнан динана, цо ваийтина пайхамаран суннатана дуьхьал догӀуш долу хӀуманашах гена а дохийла вай. Ӏесаллех, Ӏеса хиларх лардойла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.